Ketika cahaya kangging nabi asib ke jero dadak Masya Allah muka Quranblaka baca muka tafsirblaka baca muka kitab janggotan gaK baca-baya ayat cahaya kangging nabi di dia ya Allah yabi cahaya kangging nabi muncar karena tarang muncar karena mata muncar karena celi muncar bisa diganggu-gugat sekali haram-hararam sekali halal-halal sekali makruh-makruh Sakali makruh, sunnah-suna sekali mba-mubah cahaya Kaje nabi mendominasi ke awakqu ketika cahaya Kangjeng nabi ayaah di jero Kalimpudan kuariku kepentingan demi bangunan lah demi majelis lah Lukoski itu diperjuangkan cahaya Kangjeng nabi na mendem dijor pendoman tak bagaikan katak di dalam tempurung Hai <tok>, kutak-katak di dalam tempurung. tempurung di dalam tempurung di geo batoknya lalu loncatan de bisa ke mana Hai biya batok itu Nah ketika cahaya Kanjeng nabi muncar batokwu Bangkong dukemmuana bangetgel runcat sakada e Bangkong Wow duluncaang kuuhka mana baik sebabal ketika Bangkong di halangan ku organiisasi ketika Bangkong di halanganku partai ketika Bangkong di halangan kugorod-gorod ketika Bangkong ke halanganku berbagai motivasi dan lain sebagai enak Bangkong tea tuh bisa luluncatan am um. Bangkong hiji <tuk> bangkong jadi bisa disebut cau. Allahumma ya al hajat. Allahumma ya qadi. Dilanjutkeun ku wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Wa da'u wa tama'a. <tuk> Gusti Allah teh ngadamel bumi menanggusi Allah kedek bumi teh ulah pajar ja-jadian peap me cara paham Darwin tidak tafsir nga jelaskan bahwa bumijadian welanah bodoh Setelah Allah ngadamel bumi didamelah anu bakal jadi penghuninya. Selain daripada hewan-hewan daratan, hewan-hewan lautan anu bakal paling dominan penghuni bumi ialah manusia. diinti Kajeng Nabi Adam Alaihis Hai anak baranakan anak baranakan anak baranakan datang ke Kangjeng nabi Idris tinya anak baranakan anak baranakanhuhhur datang ke Kangjeng Nabinu di zaman Kanjeng Nabi Innu geges Bangka warrah makhluk delobanurut ke Allah yang karoulna diberela siksa wajir se saat tidak banjir anak baranakan di anak baranakan di terus datang Ka Kangjeng Nabi Sulaiman datang Ka Kangjeng Nabi Musa datang Ka Kangjeng Nabi Isa Alaihissalam kuari urang di zaman Kangjeng Nabi Muhammad Shallu Alaihi Wasallam Allah utus-mututuus rasulte jangan beberes di muka bumi <coughs> tatanan-tatanan kehidupan manusate supaya akur jeng anu nynau alam bahila, di zaman Kangjeng nabi Daud zaman Kangjeing Nabi Sulaiman di zaman Kajeing Nabi Musa Kangjeng Nabi Harun zaman Kaje nabi is walaupun orang bisa ngerrti bisa nyahu melalui kitab Zabur di zaman Kangjeng Nabi Daud Taurat di zaman Kangjeng Nabi Musa Alaihissalam Injil di zaman Kajeng Nabi Isaaihis seluruhkabeh nitahhid Allah 100 obat kitab diturunkan ke Gusti Allah ini perkecil nggak jadi obat kitab samawi zabur Taurat Injil je Alquran Oh lupa sal akur KBhid Allah subhanahuwa ta'alanye oh, Sugandina oh, sugan Taurat kita menyembah TK aya sebab su Sugandina Injil kita nyembah ka kaging Nabi Isa angin Nabi Iana seorangngan kaget Ewa kabeh Nita ibadah jeng nyembah Kekholik Alladhi khalaqas samawati wal al Yakne Allah Subhanahu wa ta'ala Kirmijih nara rusak Tatanan-tatanan kahirupan Mabok ambalaya Judi Luar biasa

Masya Allah Pertis kos kotok Ini siapa jahiliyah Ya Allah ya Rabbi Atuh Nugaga Nusugi Etalah nu menang Tampung kunyana gagah Ayah dinyana Sugi ayah dinyana Hayang awewe nu mana baik Panggil Pake Picen uh, uh, hukum uh, peradaban disebut jahiliyah Tuh, hukum nanti kerimba ngarang. Persis pos di leweng baik. Mau jadi raja, nah sebabnya gagah. Turun ka gajah. Sebabnya nana boga kagagahan. Tah, ewe uh, hukum mana baik? Atuh nuga gagah. Tah, eta di zaman jahiliyah teh kos gitu. Jadi hukum rimba nu dipakai. Masya Allah, apa belit? Nah, mantap komplotan-komplotan, lahaa supaya eke le nyeka anu bisa menang Jinlah kaua Koa Koa anua anua anuetabulaa untuk memperbanyak man manusia memperbanyak pengikut pebanyak umat maksudlah ketika ya gok- bontokan tes supaya menang dilahkum organisasiorganisasiorgansasi Bagaimana Koa kau bia Bani anu Bani anu Bani anu Bani anu supaya menang mana paling loba Dibarkan bendera paling luhur nyana anu sangat berkuasa gagah ya dinyana sugih ya di pengikut paling loba dekau deh saha ayo coba nung bisa ngelehkan air dituluikan kurang kemarin zaman kerajaan kerajaan Kau oh, sekarang itu di zaman kerajaan kerajaan memeh datang wali sangat Kerajaan Majapahit, Kerajaan Pajajaran, Kerajaan Kitu dan lain-lain sebagainya. bahkan pengikut-pengikut yang kagagahan, terus nyerang, cokot terang cokot serang, os kitulah jahiliyah. ke pangeran Di tengah-tengah kerusakan tatanan kehidupan manusia, Uh, hukum jenguh peradaban Allah maha kawasa ngutus seorang Rasul nungaran kang jeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam <tik> deg ngarubah perjudian, permabukan, perzinahan, perzoliman, pembunuhan, pembunuhan. bayangkan ku Kangjeng nabi dengan tenangis dipersiapkan kugusya Allah mental najeng segala ruaan na. Gacang cari tanah Kangjeng nabi boga julukan alami dengan kepiawaian Kangjeng nabi keramah tambahan Kangjeng nabi untuk pernah Kangjeng nabi ngajak gontok-gontokan pernah Kangjeng nabi ngajak keributan Malah Kajeng Nabi seringkali misahkan jeleman nuribut, seringkali Kanjeng nabi ngadammaikan jeleman nuasini, seringkali Kanjeng nabi ngaislahahkan keributan-keributan baik individu perorangan maupun rombongan-rombongan Kanjeng nabi. Tenarlah dengan julukan almin.

Beuh, tentu baik jeman nari man tapi terus baikj nabi dakwah etiklu ka nabi nu dianiaya nu dibacok gespugu ditubpu nu di pedangpuetpu di ditang dipanun poe ditindihanku baup baik Ketinggali, kategori iman para sahabat Allah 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 kadenge ku telinga kanjing ku cepil kanjin. penganiayaan penganiayaan terhadap sahabat-sahabat anu arasub Islam kanjing hanya bisa berdua coba berdua terus kanjing Nabi dakwah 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 Berhasilah kanjing Nabi dakwah di Mekah Kanjeng nabi saat eterek dibunuh instruksi tigus Ya Allah hijrah Muhammad Kamadinah hijrahlah Ka Madinah Kangjeng nabi dakwahlah di Madinah sampai aya peperangan jeng pihak Quraisy lantaran pihak Qurais pihak Abu Jahal pihak Mekkah sadar terus ngyakan perlawanan kak Kangjing nabi jadilah perang badar, jadilah perang uhud, jadilah perang hunin, jadilah berbagai peperangan, peperangan, peperangan. Alhasil selama 23 tahun kanjeng Nabi dakwah luar biasa hasilnya. Sangat singkat dakwah kanjeng. Di tengah-tengah jelema nu pinuh kebiadaban, tengah jelema anu radikal, jelema anu biadab. tapi Kangjinin nabi bisa ngembangkan Islam ngembangkan agama mencuat langsung bersinar Anta Syamsun Antaabadrun Antaunurita Iir Wataba Engkaulah wahai Muhammad Syamsun bagaikan matahari asal matahari gest terbitwaeh kacaan. jauh jeng mekah jauh jengmatidinah kacaangan ku sinarmak'kripat kangjing nabi Ku nu buah Kajng nabi kuri salah Kajeng nabi caaan haturannyaho haram il halal nyahu pagera nu asli Allah nyahomak Kristen agama anu kafir Yahudi agama nu kafir ko hucu nu kafir Budha Kristen dan lain sebagai na kafir hijjibe innadila inallah. Islam. anta syamsun anta badrun engkau muhammad bagaikan bulan purnama C -c -c -c. ketika bulan muncul cahaya sejuk kabe urang kasidaran ku sinar bulan Kangjeng nabi sejuk luar biasa indah anta iksir wa goli kos kayu iksir namunrang boga kayu ikir seek dicekel ke u ayaang nga lengkah kemekkah sa lengkah kurangrang lamun boga kayu iksir kuari hayang kamana kabanten ke kicep datang kabanten Murang boga kayu iksir I kemana-mana orang hihiperan ilixsir Kanjeng nabi tay disarrupaken ka kayu iksir ta iksir Masya Allah di mana bay Ayah orang salam di dias Salamu Rasulullahjeng Nabi Mah, kayu aya nusa dibelahan mana aya diya Allah ta iksir, ta coba tapaan diatangkalringin supaya orang mennangkau iksir daripada menaangkanu iksir kataimpah buah bringin si ngejongkeng nah bisa. buku kumios ya sing ade. Kajik Nabi ba anta iksiru wa dzali anta misbahus sudur. Eta lamun keureng cerita caritakeun secara global bepanna itu mah tasbeh ngarana anta shamsun anta badrun anta nurun faukon nur. Gusti mah cahaya di atas cahaya. orang nyaritakan cahaya kompor sakitmoga cahaya eh, lampu sakit Kajeing nabi di atas etak patromajing nabi di atas pat Mesyuri Kanjeng nabi di atas Mesuri bulan Kangjeng nabi di atas bulan matahari Kajeng nabi di atas mataharingka nurulur cahaya di atas cahaya tapi panon poe cahayalah bisa nyaangan dunia doa nutata Diner remeng remmeng bisa ka kadardar urusan dunia selesai panon poe suruhek Doi tapi kanjeng nabi bercayae bisa nembus cahaya kanjeng nabi ke jero dada sorba sorga bisa kade di mana cahaya kanjeng Nabi Gus asup ke jero dada orang caca, masya Allah senyum bidadari kadeli, Duh dihadap ayah hunungan, ya Allah oh, ya Robi kebal kebal nggak gedean tak hunung, orang yang kanker, sama bidadari dunia sama, kadeli nyelusup cahaya kanjeng Nabi kadeli, ku kurang bisa dibaca bisa dihatiikan cahaya kangjeng nabi Masya Allah Karim kurang bisa dzikir tengah beting ayaah cahaya kangjeng nabi kurang bisa tahajud Allahak bertengah betik ayat cahaya kangjeng nabian namun dicabut cahaya kanjeng nabi Wah, biasa tahajud mau boro-boro tajud subuh jam 7 Allahdini aya anak turun dari kehana nanya enak tadi le Pak tadi <laughs> cahaya dicabut ketika cahaya kangging nabi asib ke jero dadak Masya Allah muka Quranlaka baca muka tafsirblaka baca muka kitab janggotan geK baca-baya Ayat cahaya kangj nabi di ya Allah ya lebihbi cahaya kangjing nabi muncar karena tarang muncar karena mata muncar karena celi muncar Itu bisa diganggu gugat sekali haram-hararam sekali halal-halal sekali makruh-makruh sekali sunnah-snah sekali mubah-mubah cahaya Kanjeng nabi mendominasi ke awak orang ketika cahaya kangjeng nabi ayaah di jero Kalimpudan kuariku kepentingan

rok tuhrokok ngomong bokrokok demi, demi bangunan lah demi majelis lah Lukoski itu diperjuangkan cahaya Kan Nabina mendem di Jo pendoman tak bagaikan katak di dalam tempurung kata-katak di dalam tempurung di dalam tempurung di geo batoknya lalu loncatan de bisa ke mana nggak aya batok itu Nah ketika cahaya Kanjeng nabi muncar batok ewe, Bangkong dukemana runcat Bangkong mana baik sebaba ketika bangkong dihalangan ku organisasi, ketika bangkong dihalangan ku partai, ketika bangkong dihalangan ku gorod gorod ketika bangkong kehalangan ku berbagai motivasi dan lain sebagainya, bangkong teh tuh bisa lu luncatan, cau, um, bangkong, cau, um, <laughs> bangkong jadi bisa disebut cau, bangkong, kok halangan ku tempurung. Eta ku kiai golkar ke dibaca. Bagaikan kodok. Di dalam tempurung. Pugu sia. Eta ku dibaca. Eta jalan ke sok sorangan. Oh, itu bisa lulu catan. Cek jadi bangkong. antara kat tutupan ku batok. Bloon ni bangkongnya. Pugu anan bloon. Dibaca ku anan eta, etat kapan lain lalagaan teman. bacaan ukabehhan bagaikan kodok di dalam tempurung tuh bisa lluncatan kehalangan kugunya anak kehalangan keorganisasi kehaangannya naku partai kalangan bisa jaritakan hukum an usah luas-luas na Tadina haram barang aska golkal haram heta tempuru nggak alaga Masya Allah

Kanje na te terus bedakwahbeberes tatanan-tatanan kairpan manusia melalui Alquranul Karimdek nyarita kenaon ayah Alquran tentang ubu dia cukup Di Alquran tentang muamalah cukuplah Alquran tetap siasa tentang tenta ayah dina Alquran berbagai-baga tentang budaya ya dina Alquranul Karimdek nga naon Di Alquran Kanjeng dakwah diberre mukjizat Alquranul Karim Alhamdulillah Masya Allah denganwu anu singkat muta tadidina jelemah menyembah kaberhala kauza kamanat kuwarmah menyembah nakagusi Allah subhanahuwa ta'ala nutatadina AwW Ruundaaan Bu ke mana-mana bujal kemana-mana mana, mana pimpin kemana-mana turun ayat hijab jadi ra rapi kewarmah rambut awwt kadli kulalaki bujal gitu kene dada dan lain sebagainya rapi Uuta nama anak ngalawan kakolot kolot bisa dilecehkanku anak kal lantaran aya kangjeng nabi aya tatanan Alquranul Karim aya adab-adaban anak ka kolot gitu kene atasan ke bawahhan- bawahan, bawahan keatasan antara kita pemimpinjeng rakyat-rayaatjeng pemimpin ayaah adab-adaban anak Masya Allah rapik luar biasa Kanging nabi dakwah ngabilukan peribhan tatadina ke patung ke batu ke makhluk wari ke Allah Aduhtata malaahre cara jual-beli cara pinjam meminjam dan lain sebagai Jol kangj nabi di tata sedemikian ruper rapih luar biasa urusan perpolitikan itu meintahan dipimpinku seorang raja Sultan khalifah kabelah di enakku maja kifah sebab khalifah tehente sewenang-wenang lantaran ayah kitab Alquranul Karim ngalaksanakan Alquranulqaim berangkat rapi luar biasa tentang budaya- budday anu diakuiku Alquranul Karim dilanjutkan rapi tentrem Mekkah jadi tentrem Madinah jadi tentrem satu suara

Kaaman ka Turki kabagaat Ira ke Iran kamu Mesir kayurdan terus Raba had keya Pasifik terus datang ke dia ke Malaysia terus ke Indonesia berangkatlah terus para Aulia Aulia Allah meme Malik Ibrahim Maulan nama Malik Ibrahim geges aya lantaran Sy maghribibi geges dakwah kita Samuddin geges dakwah ayanya Sitipatibahgeh seorang sahabat dakwah bahkaniksaawa sahabatiksa tabiin dakwah nganngka kencena di zaman para waliisongo rapi tatanan tatanan nuta tatanan tatangan kemanusiaan termasuk peribadahan nutadina nuta nyembah ke makhluk wari jadi nyembah ke Allah subhanahu Wa ta'ala pinku Raden patak gemak did kusari Hidayyatullah Banten pipin kusib maulan Hasanuddin jelembang ngempreai KB ibadah kagusi Allah Subhanahu Wa Ta'ala lindung kalau jadi anak boga Dede anakkah lindung menghormati Ka Bapak menghormati gitu kenek ayah Hakuljar kepada tatangga ngabogaan hakkim hakus saya hakuddinn hak antara agama rapi ditataku para wali-wali Allah subhanahu Wata' a asli nakuje Nabi Muhammad <tuh> Shallallahu Alaihi Wasallam <tuh> tak rapihan eta kudu terus diperjuat mentak di turun ayatwala Sihu fil U regna rusakjen kabe di muka bumirebe beess di rapi bibatir rasuliku diutus para rasul belah ditunar rasul-rasul rasul rasul terakhir diutus kugus Ya Allah Rasul Allah nugaran Kajeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam di rapihangangjeng nabi tatanan tatanan kehidupan manusia teh aqidah aqidahna syariat dan lain sebagainya rapi ulah diganggu ulah dirusak anutatadina jelama mabo jadi hentedina jelama bunuh jadintedina urusan mualah terapi jadi rapi tatadina urusan-urusan soal agama tuh beres jadi beres tatanan leta lanjutkan ulah sok dirusak notak aya larangan tigu ya Allahwala rusakkab di muka bumi dengan cara dirusak ke maha dirusak dhohirmat tuh gunung di tebangankan digaliian tuh kayu di tebangan dibeken tuh laut dan lain sebagai etak kerusakan-kerusakan lantaran ayaah kepentingan-kepentingan di Gunung Sindur Gunung Beak soteh Jalainjangnyana Jansaan orang sepatan denyin Imah lamun uh batu Jamual bisa Mata gunung sindur kuari di bedul dot Jegudot. Di bawahan kesempatan, sepatan, di bawaan ke raja, di bawahan ke... itu mana Kacikupa pak Ke pasar kemis. Nggak wujud nu ini jadi musola, jadi majlis salim deres sama jadi imah. Loh, jadi macem-macem. Di gunung sindur. Nomor mau naik orang gunung sindur kudu ditangkep. Terima kasih kamu orang Gunung Sindur. Kudunuhun lantaran nyana itu nubuga gunung. Pasir di alaan, bahela di bitung, bo di sedotan. Jalain jang nyana, jang orang kabehan. Kajian kuku maha emang kebutuhan urang, oh, masalah sama kos gitu mah. Di Kalimantan, wah wow, di tebangan kayu. Di bawaan kuari Jakarta, ke Tangerang, ke Jawa Tengah, Ka Jawa Timur. Nu dibawa anak nama -na ayah sepuluh persen mah nu dijual anak ayah delapan puluh persen mah nu dijual lain dijual di paling dibawaan ke luar negeri. Tapi cak batur tapi cak batur gitu tapi jelas. <guluh> nama urusan ada urusan urusan pemerintah tapi Allah tapi tak kayak kayak hitung hitungan anak ayah ya, dia herat. Ayahnya ada begin makan no kos gitu atuh. Ini kaya, kayak kayaknya nak digadilan. Tuh, ya, urusan kau itu tapi nu no paling bahaya wala si fildibahiha ularka rusak jen kabeh di muka bumi I dengan cara habis Syrikku Syirik migweian kakak Syirikan kamusikan kamusikan Walmaih jeung berbagai persiatanpermasiatan badai Islahiyaabada di beberesku Kangjeng nabi I dunia I bumi I tatananpan manusia teges Ang kiberesan ku Kajing nabi terakhir ayat allakdinammati al al Di rapihan usaha-ulaak -usah dirusak ayayin kelenteng aya nunyiin gereja etlah perusak-perusak bumi sababadaaan dapi luar biasa keras dakwah dirusakku jelemah nunyiinkelenteng nunnyiin gerejanyiin piharanyiin berbagai tempat-tempatkalautan woinyiin bar di Jakarta di Bandung Medan kota-kota besar Surabaya

Ternyata terus ketanggerang, ketanggerang, di Tangerang ke lain lalagaan, di barbar, di dicari dicaritakan komo, didinya mata, didinya belah di itu, Naon ngarang Belah di itu, gula wakak kajati, gula anak tunduk di itu tuh, nurame tiana, no di ke belah katuhu. Naon ngarang anak. Kan osok kadinya. Iya <laughs> yeah, karim Masya Allah. jadi jati tadinya aya terus dek di jende dibojong dibojong de di di teges aya datang jele bang jele bangunta izin didinya teges aya tanda tangan mui. tinggal Kiai ce tanda tangan mangganing bulan puasa namun Kiai di dia tanda tangan ce bakal diberre duit Wah lumayan ya jang lebaran mantap ya de Ka Garut tuh yeah. du Berapa mau kasih saya saya tanda tangan di situ hotel bojong bakal oleh bojong hiji belah ditublah Raja hijji Oh die langsung kadie, iya, eee... ah, si -ah, Kanya -ah. kemborong nada tanda langsung ngobrol jengkula kiai kalau kiai tanda tangan ini kan sudah ada tuh suatu kule di dulu ah ya nyaho mantek kule nyaho tokoh-tokoh masyarakat tanda tanda tangan teh kule nyaho kiai tanda tangan muinya nyaho kule mantek guys kasal kadalu benget neng heh siapa masyarakat Malaysia nyaho

Hai hitung jiji2 tilu 50 Ayuh, 10 berarti 100 juta kukula didat datang ta, dit kagetnya recehtung hitungsia <laughs> taditain capekgo gitu <laughs> receh Ayo nggak gos bangku mah bayar tuh. Baliknya nangis. Tak awas, lamun sampai kan terjadi awas sekolah diancam gos gitu. <wrote> awas, tungtung ayo hirup keme. Awas, awas naon Atu dirinya dulu tuh awas. Iya, wala tuh si dupilah di. Ditanya kok kalau bapak agamanya apa? Saya Islam, cek jana. Aslinya Jawa, aslinya ternyata. Kok Bapak mau sih ini ngebangun bangun Iya, saya kan cuma sekedar usaha, Pak Kiai. Ini kan ada borongan, sekian itu. Urusan ke waduh saya masih bukan sekedar usaha. Ih, hidai, mudah. Kumaha ya dah, sepada waktu sih ya. mah, kurang wala tufsidu fil the ba'da islah. Iya, sing hade. Pagawean-pagawean syirik. Pagawean-pagawean maksiat. ditimbulkan lantaran ge rapi ku kangjeng nabi di bang setelah dirapi-rapi ku kangjeng nabi kangjeng nabi na nitipkan ke sahabat sahabat titipkan kata tabitip titip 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 datang kawali songo diwali songo titip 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 datang ka Kyaiai Alqu titip ada laksanaakan yo tafsir yo kalam-kalam ulama di berbagai madhabbazahab sing ada titip dilaksanakan di negara Indonesia lu no mayoritas Islam sing adawalalau si Villa di badia nyarusakan sabada tatanan-tatanan negara rapihan lubahku kangjengkaakku para wali Allah subhanahu wa ta'ala ulah dirusak dengan cara nimbulkan persidikan, nimbulkan permasyatan. Kade, awas sing kade. Lemun kurang di kodok wala tup sidula telanah hitup tepi ilmu Berarti di dia tiaya adalah sebagaiman di dia urusan nana urusan pasad. tentang pasar dan la ditimbulkan olarangan kudu dijaga ayat sabarha tinggal kurang ditingali dinas syariat agama Islam sabarha etetaanu dilarang temenang ditimbulkan karusakan teh dia didele ayamanmuwalman minidoholilmahahmahat ilsadi tadi mana penyeganya sumahahke jati diri karrusakan naikido usulih meken yakni ngacurrung karena nyegah seluruh tidak karrusakan jadiku bahasa etat ya anu ditlir hiji saya rusak ulah ditimbulkan rusak lu manaji Iibadil lupus nggak rusak awak pembunuhan dua Ibssadil mal nggak rusak harta dicot digarong digasir dan lain sebagainya tilu Ibsadil Anab turunan dengan perzinan- perzinahan opat Ibsadilkul akal dengan cara mabuk dengan cara ekstasi dan lain sebagai 5 Ib kita adian agamalima ialahkahjeng nabi ngelarang di rusak he Ibsaun nupus awak anu Tatadina di zaman jahiliyah zaman Jahiliyah pembunuhan terjadi temenang salah Sayik dengan turuna Kajeng nabi diisahkanku Kajeng nabi di rapihan ula sokabbunh lantaran walilkyya ulil Alba tampil tampil ngotong potong rusak-rusak Doi manakan u Ibsadin lupus sebab kabelah dituna ayaos nomor K2 Ibsadul mal harta ulah diganggu gugat kurang ageser harta sajajengkal be bakal dikokoronggen ke di akhirat pat ngageseran gegalngan sayatik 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 de <tuh> di akhirat bakal didikkokorongken 7 lapis bumi samaukan kumaha kuari bangenahngelegaan sa meter 2 meter hmm, nawan hartinokomo utama datang ke ratusan meter rasa ngennah kuari boga sawahtes sa rebu meter digeser kabelah di jadi 1500 dijual bisa baik harga sa meter nasa jutalah Musa bu meter harga juta cepat suara cepat bodoh Aing ngan ngelka sugih bisa ngitung. Tuh, tambahan ku hari. Tambahan ku geseran 500 jadi 1500 kali 1 juta. Cepat. Cepat sabaraha? Tetep hese. <guluh> 1500 meter kali 1 juta. Saya <guluh> Saem? Benar teh teu sebulan. Ini bisa salah banget budak ngomong. Anu tata dina saem, jadi saem setengah kan. Di dunia mana bisa muyah mai. Tarolah meli mobil bisa jadi meli Lexus misalnya atau meli pertuner misalnya. Bisa meli kijang tambah jeng imah. Hahaha. Paes ya di gas kan Makanin lain 1 meter dua meter tujuh lapis langit kali lima ratus meter. jehehe emang kuma aku sa kadardar menikmati peruner belah di tun menimbati lex saya atau babyB mernyana miliaran mah atau aku hari mau buka mobil anu oko na na perang perang lain naon lain beli hemmer lah nyana dan lain sebagai anak nenah baikku hari hayyo ya dia akhirat si ini Allah guys disiapkantada diongkorongken kanya ayo siar Rurah konkorongken kalau lurahnya lurah berat ya uh, masyarakat diongongorongken Oh ya Allah yajinye ya Masya Allah macul-macul de saya detik bisa jengkal mata kalauangngka dironguhdakjiang cepat-copet cukat cokot dan lain sebagainger rusak harta dua Ibsadul mal nomorkati lu Idul itu Anap turunadu dijaga orang-, orang mau nyaritakan di Indonesia guys jasa nyarita kean kamari kuratik masih keeh itu perzinahan dengan soukuri kota besar kuari barang Loba kontrakan diurang uhuh, Masya Allah ya sayanyarita ini sampirehpresent di lobazina mata tinggal nunggu ada baik lobauka kula ce ini saya hamil atau hamilangngis yang nggak ada bapaknya emang kemana bapaknya mati tak apa bukan gitu enggak mau tanggung jawab terus kesini nangis mau apa siapa yang mau nerusin jadi sia ah. <laughs> dia bawa ke pondok gitu ya ah. saya <laughs> kayak gitu kos gitulah dibawa bawa ke dia tuh caknya nih kemarin coba tuh tolong santri masuk orang dia goblok murung <laughs> Satria yang kan burung.

turunan jadi rusak punya anak Oke, eta ketemu gue bin bin zaha. Ay -ay turunan mah bin anu bin anu bin anu, bin anu, bin anu, bin anu sayalah, Ghazali Muhammad bin Muhammad bin, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al Ghazali kan Muhammad bin Abdullah bin Udrus tuh tak, Masya Allah kangjeng Nabi pan itu. E Nawan karena e, sanajan di zaman jahiliyah tapi kangjeng Nabi mah aman tina persidahan persidahan zaman jahiliyah.

sing turunan duh stilu nomor ka akal ne kumaha akal Kuari ari dirarusak ku di SD keneh geus mabok SMP keneh geus mabok SMA mah komo nu ku ari di universitas masih so masih so masih si mararabok eta kapan bakal jadi calon pemimpin negara urang ku nadi mimitian dimimitian ku mabok Lumata ketika jadi DPR, TETT, DPR marah rabok. Ketika jadi jadi bupati, jadi gubernur, mabok. Ketika jadi jadi presiden, kok koloyongan, mabok. Lihat kubaha. Jehehe, -je jaku hari nage kos Amerika dekarusak Indonesia sangat sulit, luar biasa. Diakui kesulitan untuk merusak tatanan Indonesia, telah lain lalagaan. Presion Amerika gitu nyalaka si sawara de ibu sawara yang jeung setan dikrojing ieu deuk karusak indonesia teh ya ternyata dengan 4 F satu food makanan nomor kedua adalah fashion pakaian nomor ketiga adalah film nomor keempat finansial perbankan opat pe eta bakal ngarusak paksakeun mulaitina food makanan- makanan timimiimi es bombon datangkah supermi datang ke berbagai makanan- makankanan di sisi penku Kristenku Yahudi make bahan-bahan kimia anu bakal ngadolken karena otak anu bakal nurrunkan karena kadar kecerdasan otak anu bakalkah dit tun mana menikmati tentang makanan pongke ke Alquran pohongke Ka kallamkala um pongke ka airat melalui makanan Tioro kengis diberre makanan maka baru lamapan u keletik makanan teh menang nyokoti di keboncauh dicokot haju cauh terus Gente, di panasken disepankuk oh, makna dirokan make sendok diddaharkan Ka orang asli kan Jauh menanti kebon. Ya Allah, ya Rabbi, kuari. Ngestitah titah nyusuan ku sorangan, nge nges mbu, nges ayah kuari mah. Lantaran, nges tembutuhkan asi kuari mah. Nges tembutuhkan susu ibu tembutuh, nges ayah kuari mah. Nges nge pake susu naun ayah, nge pake susu embe ayah, nge pake susu onta ayah, nge pake susu sapi ayah, susu kebong ya ayah. Mata gede, teteh aja, Sebab tadi dia pake susu sapi ya tuh. nomorkah hiji teka rasakan kurang dirusak emang lalalagaanetajar lain Lai. bebeneran menang musyawarahnya nomor kedua fashion pakaian-pakaan ba lama pakaian, pakaian. pakaian tea tunang produksi urang asli menang urang anu ditimbulkan tuh di mana di Palembang make kotrek, kotrek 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 tenunan gitu asli daerah nah manual kemudian atau di Jawa gitu kene terus ke NTB hasilnya kan beragus serang melalui Jepang Terang melalui arang asing dibuatlah sedemikian lupa nggak sebab make kimia ditambah deh kuari potongan-potongan anak Hey terus diear-edar ke jelemah dikabbong broikueta nomor ka tilu nomor kedua nomor kaluna film bagaimana lama film teh kuduka gedung film terus dikan TV film ditayangkan di tipiku harima di HP u detik anak deski ko-kota kota ko men ke dewe

untuk me menyikapi era globalisasi Gus Dur udah ngomong lain can siap nanahona soal kabeli mah kabeli tapi siap untuk mental bangsa Indonesia nah tingkatkan kuari atuh pondok pesantren tingkatkan atau kuari pengajian ditingkatkan ditingkatkan lantaran kiai naga resep dalam film atau ayaturan aturan ceramah mawa hape pan kiai naga saudara-saudara sudara. mohon maaf oi oh iya, iya. So. Saudara-saudara suka Ali Oh, mohon maaf. <tis> oh, rada. <tis> Mending digantung je, kos gitu ini. Si reg ngaja, padahal si gantung habak. Mungkin mah mun aya kipodoli keur gantung. Astaga. Itu naon? HP, keur Ya Allah, ya Rabbi. Atu wayahna bae, Kyai. Bukan ayun ngaji mingguan, pakai HP bahaya tolol, tak kiai kira ngaji gak. Oh, iya iya iya, bentar sebentar lagi. Oh iya, setengah jam lagi lah, Oh iya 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 iya. Oh iya iya iya. Iya. Kiai bolong on itu pakai. Hatu ayana baik kiai, hai HP. Kuaiin sih ya di tenden Selama dua jam, aydek ngaji ulah, gagang kuaiin sih Ya kecuali Aing yang mengganggu sih. iya guys, berajalah lah kaki Kiai-Kiai kercerama nge-HP, nggak pukuh di kantor matu, kermusawarah musawarah nge-HP nggak situ nge-ngaji ngahape hp nge-solat nge hape HP di nge nome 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 jangan jelak-jelak, gak usah saya itu Kiai lah, tuh komo santri lah <laughs> Gusti Allah makanan, pakaian, kemudian atau ayat nama kita gitu. nggak rusak setelah makan film, nggak rusak akal kuari dengan berbagai pemabok mabok, mabok atau kuari jadi proyek di Indonesia ya Allah ya Rabbi kurang ada keluar eh di luar negeri datang ke Indonesia di Palembang datang teman ah jadi proyek atau ya nama ganja

10 yeah. eh. kilo permasalng 10al dijur negara Indonesia ayah negara si luman ayah negara di atas negara di Indonesia emangma gitu jamun lain polisi anu ngaman ke anak lemun lain abriu ngaman ke lemun lainpanggliman Anu ngamal ke na anak Nu ngaman ke aman tapi karena raman buktinya takku Ari ma rabo kau orang lembur ngepu gel ganja minuman dan lain sebagai kalauti luar, luar negeri asub kau orangkah kata ka tangkap se ialah ayah negara di jero negara Iya, maka tatanan demokrasi sampai kiamat koski. Baik kajian kuku mahagir Sebab naon bisa ini negara siluman di jero negara. Hukum dengan kadelina doang. Bukti nyata, nah itu lah ya. di Palembang emang kumaha. Munkukulah taken di Aceh emang kumaha. Bisa disebutkan serambi Mekah, tapi jerola kebok-borokan Aceh emang kumaha.

ha <laughs> I supaya nyaho sing ada anak orangrang maksudnya sebab nawan ayaah pelindungnya di Indonesia numantak ganja Ambalaya kuari numantak gelgajah ambalaya eksekasi Ambalaya magan ambalaya dumoohaya dan BK Ambalaya emangku maha late diamankan ke seorang ku pengaman-pengaman atau mau bisa tapi kan aman ternyata Oh masalah ya jadi proyek no mantak polisi ayah pegawaian dibuatlah sedemikian rupa proyek polisi akal bangsa Indonesia 10 tahun 20 tahun ke nukwari SD marabok SMP marabok SMA marabok mahasiswa marabok desa hanunya ke negara orang ngadengnya Bung Karno ketika manehanana ndek ngah kita merdekakan Indonesia babaturana nanti Jawa Timur Jawa Tengah Jawa Barat Kiai Ngespugu para politisi diluhur babatura Yanak mahasiswa babatur Yana diITB Kyai Jawa Timur Jawa Tengah Jawa Barat di Cianjur di Sukabumi di Tangerang di Serang panda gelang kabeh babauran Bung Karno duk Bung Karno ceramah dibitung kadek dengeken baik ceramah di langkas mitung kadek dengeken punya ceramah dipanda gelang kaken Bung Karno maletik ngen orang tatanan keagamaan anaksa Bung Karno tambaharharto minim amanya nama boga itu kalau luasaan HTM istimewa bisa ngabangun sekian periode luar biasa dengan agamanama minim ketika naik Deiku Gus Dur terasa adem agama bangun dek naik nganng dilanjutkan Deku Megawati 0% perasaan orang orangjatkan agamakna dan negara nama gitu-kitu kayak eneh dicekel kusa saja jadi demokrasi mah atau atau urusan anak gitu-kitu kayak tapi ketika nyaritakan agamakna Mini pas nukuari itu Tuh, siatan ngomong, aing mah henteu. Aing mah ngan nggak doang. Mana inget, coba kumaha coba. Jangan Salah kancing ge salah nggak inget, nggak inget, nggak inget, nggak Tetep nggak inget, nggak inget, nggak inget, nggak inget, nggak inget, wallahu lantaran lantaran Kurang mah minta ceritakan tentang politik di luhur sana jangan kulak nyaho mual waka dibejakan kenyataan anak baik sabara pabrik anu nges tutup sabara pabrik anu ndek dirampingkan sabara pabrik anu nges siap-siap untuk gulung tikar? berarti kan kestabil kan Nah, nggak saya laporan gak kula bebeja. Assalamualaikum, salam. mana mas? Saya pulang kampung kayak kenapa? Pabrik saya gulung tikar. Oh iya udah. Tuh. Berapa banyak? Ada 400 pak katanya. Nggak saya nu bebeja gak kula hiji. Tapi gulung tikar kurang modal berenda mah. Ya deh, kebal deh, meme Bebeja deh gak kula habis hawal mas saya mungkin nggak bisa ngaji lagi. Kayak kenapa? Pabrik saya katanya tutup, ya kenapa Gak tahu lah tuh pabrik tutup berapa banyak gitu ada kali seribu mah oh, mau lupa amat terus kebelah di nama makin mau belah ini ah kula seribai insya insyaallah ala kadar perjalanan perpolitikan di luar kula ingin insya Allah ngan mual wakad bejake mual wakak kurmu bujuna dahsat dahsat naik naik woi kurmu bujuna <gulah> Wallahu a'lam. nah Prabowo gestipanggillu kali pertemuan Prabowo kemudian atau A nama berbagai pertemuan organisasi diluhur guyss mulai organisasi Islam mulai diperkuat kamari Rebo di Jogjaakata mengarah ekei ka Jakarta kan keputusan nama tetep baik kayakati para ulama-ulama entaku -ulama. lagirada Ka ondang saya ka kaget adus, ya kalau ka si, kagetin ka menteri paynya <laughs> <laughs> tapi nu jelaszwa seperti kos gitulah aya hawar hawar hawarlah hawar, Nah itu uru demokrasi nah, ayah negara di juro negara negara silumet ulah dikira di Indonesia. satuntung negara demokrasi ngar jelas memak Alquranwalaha negara bentuk negara naon manusia ngalaksanakan sesuai dengan aturan Alquran ademhar ngarusak di muka bumi dengan persirikan dengan permassiaatan sahabat tatanan bumi manusia nah di beesanku Kangjeng nabi ak kita lima tadi sing lah dirusak satu awak ulah dirusak sampai pembunuhan dua harta Ibluun obat akal 5 agama di rusak agaangjng nabi Boho, perang dahsya badar uhud dan lain sebagai kurang tinggal neruskan Karena loba loyalitas di Indonesia teh muncullah sampai agama-agama nuaya di Indonesia lalulua non- muslimlim minoritas tapinya nabi bisa tulak cangkeng mayoritas Islam tapi seakan orangrang namu di negara urang soranganku sebab leluhur urangan menyekel negara na mimiti lurah na datang ke camat, na, bupati, na, gubernur, na, terus sampai ke luhur, boga agama anu kuat. Sehingga agama teh dianggap mainan punya anak. Baik, seperti kos di Indonesia. Gak bukti, ketika orang buka masalah tentang agama, minta orang perlindungan. Oh, ngalindungi, Berarti kan kesulitan di orang-orang mayoritas Islam, tapi orang jadi tamu di negara orang ngan kercarita mangga baik deh Kok itu mah pek baik ngan siaga bakal pae presiden bakal pae gubernur modar bupati koit camat mah <tuh>, para rakyat, iba ceritakan ge emang ini kiai mal pae aja ini pae serua ngan aing mah pae teh siap jasa aja aing mah emang siap gitu jatuh siap mah, sholat osok puasa terus baca Quran sekali sekali osok Jeh, yeah. tuh ayah siap. Ketika kapangih yang malah pae, pakai, ya pakai lah. Iya, cek malah emang siap tidak? Siap. Emang kurang? Aduh, ngeri. Lu kagus ya Allah. Boy, mantep biasa. Tapi belum? Ya, tuh ayah pertanggungjawaban anda, pikir akidah anda dan lain sebagainya. Deku aja emang sampai pakai kurang diaji. Ketika pakai, tuh tinggal nggak kagus ya Allah. Gusi, jadi kita sholat nggak, puasa nggak, ngaji ini kurang khususlah oh, gust ampur apa kurang khusus stigma tuh <laughs> korup aya dina ayongebangun eh, gereja aya dinyana tanda-tangana Ayo deku bahas di Ayugara menghadap Allahtericat mahal Allah, negara siya. negara siap negara u kawehan

Numata sekuat tenaga orang larang ketika aya persirikan yang permasiaatan wayahna di lingkungan lembur-urang tea orangrang papada peduli ketika aya Nuabok wayahna tepak ketika aya nujudi wayana tepak ketika ayaanu naanggap orkes wayahna orangangan dulu haha Lamun biduan rada bagus, satu terus antep ken ku orang. Lamun hidungnya jore, nya soran maning turun ken. itu amat. Dah, <tuh> nu bagus tu jore. Eta adalah permasihatan. Mun bisa ku orang rada dinasihatan. Iga serapi menang jeng nabi. Ba'da islahi ya wada'uhu khawfa'u wa, wa tama'a jung jinajin nyebut kagus Allah ke Pangeran doa kagus ya Allah diamping tadi dua syarat tetap berruangwak ya ditambahai nokah hiji kudu aya kagus Allah, siksa Allahga no bangkitkan semangat orang ibadah lantaran ayaah neraka timbul disan nuari orang pek salat as kan aka jadi motivasi neraka mulailah orang ngadoa ka Gusi Gusti jauhkan Abdi Tineraka Allah maji di Min Allah ajir di itu motiva Allah lantaran karasa kurang kapetelan kuoko bagaimanaan itu Allah jadi pembangkit semangat ibadah kagusya Allah bakin mantap orang coba inget ngaji asun karena rakakfaning ayapan salat bakal di beda senyum kaj numpakan ga asal di bere senyum cukupku senyum doang <laughs> numpakanda senyumgingis sejuk hatikuku <laughs> senyum do soga Aing mah di lawang surga kieu geus bare senyum bae geus kana jasa. Leus aing mending ngiwahan di tangkal kayu bae di dieu geus. Kadeupeun surga ya tangkal kayu asal liwat senyum bidari asal liwat senyum bidari. Cukup aing mah geus kos kitu bae. Geus teu kudu, teu sare jeung si aing mah senyum bae geus pan urang mun neuleu awewe geulis ku senyumna. Aduh, masyaallah. Matahari yang terik ketika aku melihat senyummu teduh rasanya Waduh. tuh caknya ada gomal sana ya Allah ya Rabbi itu kau mau bidadari gas bidadari gas tak kudu apa asal liwat senyum gas cukup mungkin kayaknya nanti rinduan dia kau orang gas bidadari gus ya itu sah abi asal liwat jana senyum kula senyum asal liwat jana senyum kumah mau kula diajak kan gitu pagi Nah, orang yang ngajak pakai gengsi, di surga kita tuh pakai gengsi kan, tapi lah diajak waktunya sini. Cek bida dari aku, dipersediakan oleh Allah untukmu. Silahkan nikmati tubuhku, waduh. Ah, siapa suka mana, baik. Ya, kearifan toma, ayah mah maksudnya. ya. Ayah pembangkit listrik ya. Toma'a. Ya, maksudnya. Ayaka hayang orang lamun tadi semangat juang ibadah orang lantaran Shi kanaraka rempaning lamun ibadah besi kan aka kaudah atau pual menanging tuh surga yangidadari ku ibadah Allah dengan harapan hayang bidadari surga Allah bukan dari semangat orang Nuantai Kudusa imbang kaufan jeng tomante cek bahasa dinataupba antarahop jeng Rojak beda ejeng manuk janganj janganjang -jang manuk Nu ayaah dimanuk ketika stabil duajangjangnyada bisa hihibraran ke mana baik gitu kayak orang dirohati orang ayaahhop jeng Rojak Ma, seimbang antara jengroja kurang jeng bisa ibadah dengan mantap bagus ya Allah salat Allahuakbar diceuhati ayah Jin ayah tomat ketika ditanya salatka manap salat baikngka sorga kanaka Jin ayangka sorga yang

situ makanan- makanan deak lain maksud sebe tapi maksud hayang ayanu dipakai karsep jero makanan makananeta nah, jelemah-jelemah itu ibadahgos gitu dea. ia dikhawatir gen tetap kasorganankos gitumah sebab Bogakah hayang kamakluk, Ka makhluk lain ke Allah Paken urang lantaran urang ge salat baye umur ge kolot kam marimah salat urang te tein kan naraka hayang ka sogain hayang ka sogaa tingkatken guarima ay urusan sorga jeng naraka maja ta mau urusan Allah meningkah Allah nanuyin sorga jeng naraka Adapun dedi ka sogaken dedi ka narakaken kumahanuyin na bay di maang kanuyin nambae <tik> Ima ngomong takos gitu ngomong o baari pelaksana pan ese kita mangan ngomong doang. gal pidato ga bisa ngomong kos itu tapi pelaksana anak-anak coba dijrohati orang gerak hayang kasorga tembungkan aka tembungkan bumbungka. te tembungkan nerakaang te kasora Allah telahmboga kos tak orang tekad diwali ibadah hmm. bo Saya kira sorga itulah makhluk-makhluk yang ada dalam ular laut. Saya masih dengar neraka nimbung. Saya dek dibeleng, tuh, masalahnya yang aja kuno bogan lagi. aja sendiri di asur asur itu los. Bener sih ya? Masuk aja kos kita sih ya? itu namun ku Allah di kanaraka ke. Atau maknya Allah ngarang neraka mulai tak kesadaran turun. Maknyalah turun tak. Rada ada sionya lagi, seru Nya Allah tega kain neraka naraka kerja. Atau sapi sia, ulah-ulah sia. Wali ge wah di kana rakakeun makan rakaka tuh oh, sapi rahasia, sia bawa lain kiai lain. Sapi tukang toge. Heeh nya, geus ya suara bae bunga narakanya. Itulah kira-kira. Turun berarti kan. Hayu asli mah lain gitu. Sia kudu dia ibadah bae ka Allah. Aing mah ka Allah. Sia yang ka surga nya, teu. Muh, meureunan sia neraka, naraka.

Shapira Abdi atau je tadi Haju aya di aya keku Gusti berarti Ab tenuh Gusti Haju Abiupira hiru, hirup Abiuh <coughs> aya nyawaan baya, nyawa ditempel ke Gustisti cabutdi panjang nggak akan day-daya Shapira Abiuh Gusti harta-harta Abi mau urusan luaran Abi Jan Gustibanugi di carabut majaaraabaonannya nggak akanaya-daya sehingga sappira Abdi Gustilahnan uh, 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 terus hari makin unananan diri ma Gusti sappira Abdi Jawaahmah di abdiikan diri Abdi Ka Gusti Cak Gusti salat salat Cak Gusti puasa-puasa Cak Gusti haji- haji Gusti perang Abdi disiapkan demi ngala dan ka Gusti Shapira hirup Abi atau Gusti jangante perang anhargaan kaluhuran diri Abi perasaanku handaphandapna Abt ngabi ka Gusti jam sabara hati tak Gusti Abis siap kalausarakan Andai ada kudu perapai di Medan laga kudu kahook diri Abdi nyawa tarohan janganga ke Gusti Abi bahang Ka Gusti ungkul panetaangdang tengah petin Gusti diangkan ke Gusti tiris genang Gusti Gusti dia tol siapa hahaha punya cebi ke oleh ku tiris dicoba orang udang peting ku tiris dicoba udang petingku panas dicoba orang teku sehat dicoba orangku kering ayo silah mendeg ngabdiken diri siya kaing ngerasa diri si uh nilai ngerasa diri si uh pangkat coba kain dicoba si ayo kainken coba orang tersehatallahakbat di bere besa les bahasa etik Cek pemajikan kak, ente kak masjid emang sholat subuh, borok borok kak masjid sholat kencan. Emang kuna mau sholat telan nanya gering. Emang kuna bongan Allah mereka gering kak itu. Enggak bongan kan Allah. Pantolol tante, tuh. Tuh orang mau gitu bahan. nanti aku wali tau malah mengisikan kak Allah dak wali ngarana. Segala rupa ges kak Allah. Nah, ulah reka rusak anjen di muka bumi dengan persyirikan. Dengan permasyiatan, badah di rapihan ku ayana rasul-rasullah diutus kugusi Allah terakhir utusan Allah adalah kangjeng nabi wadah doa aku maneh nggak doa maneh kagusi Allah ke Pangeran dengan syarat tambah duakhofan inrahmatribminaan musinnta Sayana rahmat Allah Tetakibun de binan musininin ke jeleman nunyiin H udang ku itu yang ngaji u kuari ibadah dein kehaan-kehaan kehaan tinggal ngalegkah dowang ke rahmat Allah bercerita rahhmat Allah anu haki Iragu sih mana geskade kuahrahmat Allah Tetak ui dibentukan sorga kugus si Allahngan soga aya kagusbat Allahal musinu ibadah kagusi Allah maka rahhmat Allah tedeket rahmat Allah teatan-kaatan Allah de te keiraha te kehalangan kupaah doang ketika paye taknya na ngalengkah ka rahmat Allah Massya Allah Ya, orang kuing ngaji terus salat terus puasa terus zakat ayaah pakaiir miskin berek ayaah yatim piatu berek anak pernah pernah keun kurang kurang ibadah tentram kagui Allah itu ngaranak orang musininin Yin HD tetap deket karahmat Allahungga halangan antara orang jerobat tahun hirup ketika hirup kurang dicabut paye ngaranak kurang ngalengkah tear rahmat Allah di dunia macarik pemajikan cerik anak cerik murid ceri kabeh tatangga cariri kabehnyacerikan kDdeknya yang saya nyananu dicengcerikan berseria dirahmat Allah Masya Allahbu Minal mu sini dengan kehalanganku paah doang pa truknya tadi ya Allah ya Rob manap lemun jeleman dulu kerjasama aqinaimana ketika dit peranteai siapaapa

lo jeng rahmat Allah teh deket jasaka urang tinggal urangkuari mempersiapkan diri untuk masuk ke rahmat Allah Nu di halangan kupae sampaime urang Pake siap-siaplah uranggellooba kenyin kehaan supaya urang asup di kolongge-golongan musininin lantaran nu deket karena rahmat Allah mah Inna rahmatallahhi qoribu Minal, Sinin mudah-mudahan orangrangkabehan diazubkan kegolonganmu sini sehingga urang ayah dina rahhmat Allah kurang balik ayat dinarahhmat Allah kurang bakal karena rahmat Allah berengan jeung ahli-ahli rahmat Allah subhanahu Wa ta'ala dibarokati Umil Quran al-fattiahillahirrahmanirrohim Alhamdulillahir robbilminromanirrohimimalikdin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وبارك وسلم ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين آمين يا الله يا رب العالمين اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيق ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما وصلي وسلم على جميع الانبياء والمرسلين والحمد لله